murakoze cyane. Fondation Femide Jaba ni ishirahamwe riri ku kivi cineza y'abene gihugu n'igihugu. Nico gituma rero twifuje kugira ngo tumenyeshe abarundi n'amakungu ivyo tumaze turangurira abene gihugu. Ni muri yo ntumbero twateguye kino kiganiro. Murakoze. Tumaze umwaka urenga gatoyi turamaze kurangura ibitari bikeya. Muri vyo nababwira umugambi wa ca gitabo c'ibitabo kizojamwo abaririmbyi b'Uburundi baba mu gihugu n'aba mu makungu, kizojamwo ibicurangisho kavukire by'Uburundi, intambo z'Uburundi, mu gifaransa citwa Encyclopédie de la musique burundaise. Ico ni umwe mu migambi turiko turarangura utarahera ariko uramaze kugera kure. Harore n'undi mugambi twise iganwa misi inakaranga, aho twifuje yuko abigeme bashiki bacu bava mu bwoko bw'abatwa nabo borijamwo, kuko kuva ritangura kubaho mu Burundi haraca imyaka 8 ntibarigera bajamwo. Iryo higanwa naryo ntiriraba, n'iryaba rizoba mu gihugu cose, ariko aho bigeze ubu byageze ku ntambwe ishimishije. Ego, hanyuma uwundi mugambi twamenyesha n'uwitwa tubafashe bige, aho dufasha abana b'igihugu abavukanyi bacu usanga bafise abavyeyi bafise amikoro make. Abo rero turabashigikira mu bijanye by'abari inyigisho hamwe n'ibikoresho bashaka gukoresha ku ishuri. Uyu mugambi nawo nyene turamaze kurangura mu ntara zitari nke, kandi biriko biragenda neza. Uwundi mugambi tumaze kurangura umaze no kuja mu ngiro ni agashimwe kitiriwe Fondation yacu Femide Jaba, aho dushimira ababa barakoze neza. Umwe mu bakoze neza buri mwaka dufatiye ingene aba yarateje imbere imico n'akaranga vy'iwacu, hanyuma kandi akaba ari umuntu akunda amahoro ya bose n'igihugu cacu. Aho rero twashoboye gushimira babiri uyu mwaka, witwa Rujugiro Mathias hamwe n'uwitwa uyo Rujugiro Mathias ava nga mu ntara ya Bujumbura, hamwe n'uwitwa Ciza Sylvestre ava mu ntara ya Kirundo. Hanyuma mu migambi dufise muri fondation myinshi, hari niyo kuza turagendera imiryango y'abaririmbyi b'inararibonye ba kera, kugira ngo tubereke yuko nubwo bageze mu za bukuru bafise agaciro kanini kuri twebwe. Ni baratwigishije vyinshi kandi turacabakeneye kugira ngo tubereke urukundo, kuko ni bimwe dukora ahanini nibo bagiye baradukundisha n'uwo mwuga, hanyuma tubereke urwo rukundo baduhaye rubasubireko. Ivyo rero turamaze kuja kuraba batari bake. Hariho nk'umuryango wa nyakwigendera Singava imbere Bruno Batazira Memba, yahora arongoye ishirahamwe ry'abaririmbyi mu Burundi, twaragiye kubaraba. Hariho umuryango witwa Torobeka Joseph, umukurambere narabibonye tubaha cyane ku ntanga y'u Burundi, azwi cyane yasirukiye n'u Burundi mu makungu. Hariho umuryango umuhisi Canje wa Mise, hariho umuryango hari imiryango itandukanye tumaze kugendera. Ni muri yo ntumbero nyene yo kubereka urukundo bakiriho. Nariko ndavuga yuko tutaca tubereka nubwo bajya baba baragiye, ubwo rukundo tugaruka tukerekana imiryango yabo bakiriho, babone yuko nubwo abana babo batakiriho mugabo bo tukibakunda kandi tubara abana bo bakiriho. Yego, muri make. Hanyuma novuga kandi ubundi mugambi novuga nuwo gukorana n'ishirahamwe bita Inabudi, inyenyeri z'Uburundi kw'isi yose, ni rishasha riheruka kuvuka. Iryo naryo turahurira ku bijanye n'imico mu vy'abaririmbyi, hanyuma abo nabo turakorana. Hari amasezerano twagiranye, vyose ku neza yo kuraba ico duterera mu iterambere ry'umuziki w'Uburundi n'imico yacu.
uri kuravuga kubyerekeye fonda ya Femido Jaba kumukapa ya Miss Inakaranga nige tandukaniro hagati ya Miss Inakaranga na Miss Burundi muzokoresha murakoze. Miss Burundi hariho urundi rwego ruyitegura, hanyuma twamenyesha yuko kuva itangura harabaye haca imyaka 8, ariko twasanze hajamwo amoko 2 gusa, abatutsikazi n'abahutukazi. Duca tubona yuko abatwakazi barakumiriwe, rero duca tuvuga duti reka tugire ihiganwa Miss Inakaranga twisuko. Iryo rero niryo kuzorondera abatwakazi boseruka muri iryo Miss Burundi, kugira ngo amoko yose y'u Burundi aserukigwe atanumwe akumiriwe. Iryo rya Miss Inakaranga ni Fondation Femido Jaba irikira ritegura, ariko rero natwebwe hariho nabandi dufashanya n'ayandi mashira hamwe y'abatwa hano mu Burundi, eka n'inzego za leta, kuko urumva yuko ni igikorwa cy'igihugu bisaba ko n'abategetsi bakijamwo. ngora murandika cha asubira muziki turabona ko azwamo amikari muzisi na Fondation Femido Jaba, mbega aho uvugana hagati ya Fondation na amikari muziki Amicale des musiciens du Burundi hariho ugukorana na Fondation Femido Jaba, washakana nyakwigendera memba heruka kwitaba Imana. Hari bitari bike tumaze gukorana, abaririmbyi benshi ramaze kuduha. Urumva mu bisanzwe ni igitabo cy'igihugu, nta shirahamwe cyangwa umuntu yocihereranya, kuko urumva hazojamwo abo bana b'igihugu mu ntara zose, mu makomine yose bava, nta uzokumirwa n'umwe. Nico gituma atanumwe tutoreka gukorana afise ikintu yoterera, kuko urumva kizoba ari igitabo cy'igihugu. Ubwanyu nka Fondation Femido Jaba ni akahe karusho ico gitabo kizozanira umuziki mu Burundi? Akarusho ni kanini. Ubwa mbere hoho hariho abantu ubabaje ati mbe mu Burundi tuba dufise abaririmbyi bangahe, tuba dufise intambo zingahe, tuba dufise ibicurarangisho kavukire vy'u Burundi bingahe. Ivyo urumva yuko ico kibazo sinibazo ko ari uwocishura ubu, mugabo urumva yuko hagiye kuzuba amatohoza tumenye ni bangahe muri rusangi, ivyo bikoresho ni bingahe vyandikwe muri ico gitabo. Ni mu ntara ya Gitega tumenye duti hariho abaririmbyi bateye imbere bazwi bangana uku, abacarukuku, tumenye duti nk'umuririmbyi Canco wa Misi avuka mu ntari yihe, ubuzima bwiwe bwaranzwe n'iki. Hariho byinshi twifuza kumenya, indirimbo turirimba tutazi abazikoze. Akarorero no guha nk'ijya yitwa mama wararaye, mama wararaye ingeriwe. Iyo ndibuka tuyitamba nkiri umwana mutoyi, bwa kugeza ubu na jewe nyene sinakubwira ati niyanaka. Rero urumva karusho nubwo bumenyi, kuko urumva nabajya bandika ibitabo bahejeje kaminuza bandika mu bijanye n'imico. Ico gitabo kizobagirira akamaro cyane kuvomamwe ubwo bumenyi, eka no mashuri yisumbuye, eka n'abari mu buzima busanzwe bazogisoma bahamenyere vyinshi, kandi igihugu kizohungukira vyinshi. No kuvuga bajya bitaba Imana, hari abitaba Imana bakoze ibintu vyinshi bagenda tutazi ivyo bakoze, bataduciriye, batatwiganiye ubuzima bwabo. Urumva rero kazoba karyo kugira ngo iryo tunga ry'u Burundi ntirizimangane gutyo n'ivyo bikorwa bakoze ngo bigende uko bireke kumenyekana.